Nunca le di importancia a los pequeños errores. Todos los días son iguales, ¿no? Uno se acostumbra. Trabajo en mantenimiento de un edificio habitacional. Nada glamuroso. Cambio focos, reviso tuberías, abro puertas que alguien olvidó cerrar. Con el tiempo aprendes los sonidos normales del lugar, elevadores, cañerías, televisiones lejanas. Por eso supe que algo estaba mal cuando el edificio empezó a repetir sonidos. Al principio eran detalles. Un portazo, 2 veces seguidas. Un timbre, con el mismo intervalo exacto. Un niño riendo en el piso 3, siempre a la misma hora. Pensé que era rutina. Hasta que empezó a adelantarse. Los sonidos ocurrían antes de que pasaran. Escuché el elevador llegar al lobby. Y segundos después, el elevador realmente llegó. Una noche escuché pasos detrás de mí en el pasillo. Me giré. Nada. 2 segundos después, los pasos ocurrieron. Como un eco al revés. Empecé a hacer pruebas. Golpeaba la pared. Primero escuchaba el golpe. Luego lo daba yo. No lo reporté. ¿Cómo explicas eso sin que te manden al psiquiatra? Todo cambió cuando entré a un departamento vacío del último piso. Ahí no vivía nadie. Pero se oían muebles moviéndose. Respiraciones. Una televisión prendida sin señal. Dentro encontré marcas en el suelo. Como si algo pesado hubiera sido arrastrado muchas veces. Siempre en la misma dirección. Hacia la pared. Pegado al muro había un cuaderno viejo. No era mío. No era reciente. Era un registro de mantenimiento, firmado por mí. Con fechas de los próximos meses. La última anotación decía: hoy por fin entendí. El edificio no repite sonidos. Tragué saliva. La siguiente línea estaba subrayada varias veces. Nos está practicando. Desde esa noche, los sonidos ya no se adelantan. Ahora ocurren al mismo tiempo que yo. Mis pasos. Mi respiración. Mi llave entrando a la cerradura. Como si el edificio y yo estuviéramos, sincronizándonos. Hoy escuché algo nuevo. Un sonido que aún no reconozco. Pero sé una cosa. Cuando por fin ocurra, ya no voy a poder diferenciar si fui yo quien lo hizo, o si solo seguí el ritmo que alguien más marcó.